Genda mwao aye. Nareri. Nki? Kiogonsereri? Onareri. Tiga maye ebise begosori. Nki okorera bono nki giakonyora? Nki? Nki omwana ominto giakonyora? Ntebi. Gokogechigwa naye. Hmm? Nki kiaba? Omwana ominto ntebi. Nki kiaba? Tata atoseri. Tata omino obaseri. Bono ng'ai nkwenda. Tata omino obaseri. Rosa Aywo bono. Ateba buna Aywo bono Yesu twakure. nkotindi gotenena igaa nkoboka na Nki ekori tata omino? Gose naye riria gwantebetie nakoretera mochenu. Bono eki naki kiagogosereria? Bono ase ase eng'encho naboka nache mwao otafungeti chinyomba ochire chionsi, ng'ai togochia bono ng'ai togochia. Tata omino gose iga agotinda mpaka igoro. Ebise bono nagokani mbobe naende, inche bono mwao ngochia komenya gekogera nagokogera aya onsi aya. Ogochia komenya mwane toichererani tiga tombwate abana bane. Otigwe, gose nagwantebetie buna Nkai nakoretera omomura oria mochenu. gwatebete obwate chibesa chinyinge chinyinge nache onye oboremo, gose genda mwaye omenye. Uuwi! Bono ebinto gwachi gwakeire ekona ng'a pa! Yaya. Oroche ekona? Naye. Ase ero rioka rende tokorende mwao. Aye, inche timbwati ase gokobekerera. Ebisibe twani twa risosa riria tware mwao. Ero rioka lunch yoka bono. Bono. Magocha gosaba omo- Buna omosae riri amabera. biasambire. Taba omino iga obasikere iga. Omwana oria omonto nagotebeti okoenda esukuru. Uwi, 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 uwi. Iga asieke chinyomba chionsi. Ebise batindi omosani obo. Na omosani ore lakini bono gose nomanye nomanyete emechando mbwate. Mbwate abana bane, tomenyete eploti, timbwati chinyomba chiriko chire chi ebichoni. Gose naye nomanyete gose nomanyete ng'a. Nare gocha ndabera inche nabo nkorara nonya Yaya buna ogotara na abasacha banyomire na inche ninyomire orabore omosacha. Inche yaya. Ebise ba ti- ti- tinkwegena gose nontebie iga. Naye gose ngwateba nobwate omomura oria oboyia omomura oria iga anyomete. Naki ndaamini noche mwane tong'irere omosacha onye kobwate omomura onyomete. Na inche ninyomire iga omosacha one iga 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 Ebise anyomete. bantegerere buya. Eh eh. Etoko abasani bagokonya Iga iga riria ase ogende nimbwate omosani omenyete ere bweka, orarere ororo ere bweka, mambia origerie emap. Intwe na abanto ogokonyana ebirengererio nare gogotebia iga, eh. Ebise bakwarantigera nonya ne rituko erimo rende, tingokoura mosacha pi ase eng'encho. Aye naki nda naki ndagotrust omwana omonto, naye gwatebire, riria kare igo gwantebetie momura oyo tabwati mokungu, mbono igo okonya gontebia ng'a nabwate omokungu. Inche ninyomire nimbwate omosacha na abana, Inche manya gocha tintakaini, baba, ase nagotebia ondusie ng'a mono, akoni, ondusie ekero aonire mono. okorema ng'a chibesa rero omwana ominto esukuru. Otanchandeke etaoni eye. Tingo mosacha tingokoura. Ogotigari nase okorara. Ase bono onye namotebete korwa kare omosacha oyio enchera andigire kango kango namoirete. Omosacha oye. Egote. Omosacha onye okori. Eh? Aye bono. Tari ng'ondigi ekwambwata bobe. Aye, naki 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 goteba. Tari ere nateba ondigi. Onye ndiri namotebete korwa kare kango namoirete. Naki okomoira. Omanyete naende nakogwere eng'encho riria ekemambia gwateba amariogo. Eri neriogo rie chibesa chioka, tari riogo rie kende. Ekero obwate rigo eriogo rie chibesa nabo ogotwara amariogo onsi. Bono nkai okorusirie chibesa. Inga ase obweng'encho Abwo gwacha ase oko- gokora. okorusirie chibesa, nogochirusiria abasacha. Inche yaya tiga nere nomwana. Tiga ng'ende nore eng'ombe yane ase nyana nanyete. Ebise banto ogokonya mosani. Yaya bono nakoboire. Otari barikoba. Otari ase goitiria. Ebise batiga gontiga igo. Eh eh, kwana nande. Ngare bono ngotebie egento gete. Eh eh. Aye bono ngochia.